Асығыз бір жаққа шығатын кезде ғана былғары көртешеңіздің мұжылып қалғанын байқадыңыз. Оны басқа киімдер сияқты үтіктей алмайсыз. Мұндай жағдайда не істеуге болады? Былғары киімнің қыртысын жазу үшін ваннаңызға толтырып, ыстық су құйыңыз. Жо-жоқ, күртешені суға салды үйден аулақпыз. Бар болғаны мұж болған киіміңізді ыстық бұл тиетінде жерге іліп қою керек, сонда оның қыртыс-тыртысы тез тарқайды.